Oke teman-teman, ini adalah video part kedua dari jam video horor part 2 jam 12 malam. Kalian bisa lihat sendiri ya. Nah, beneran tuh jam 12 malam tuh. Nah, kamu lihat sendiri ya. Itu jam 12 malam. Nah, ini ada teman-teman aku nih. Dia nemenin aku. Ya, ini udah jam 12 malam. Ini asli loh. Semua orang udah pada tidur. Ini udah jam 12 malam. Nah, sebentar lagi jam 12 malam pas. Hah, ada suara sih? Apa tuh tadi? Ini ada apaan? Pokoknya jangan pernah video jam 12 malam atau lagi jam 3 malam, jam 3 pagi ya, begitu.